Hello, hiche hi Tahsapa Farming ahi. Amasapen in viewer ho chule subscriber ho jouse nachung cheh uvin kipa thu kahin sei e. Tua i topic diu hi sopinu a kona hung ahin, ama thudoh chu ahile, ankam phat didan le alu, potato bol didan ahi. Hinla tua hi ankam hilouvin, potato alu joh i focus diu ahi. Alu bol didan le aphat didan, ahoi didan ho ana share ute. Amasapen a din, alu chi ahiloule alu keh, ahoi apha, lah ding, bol ding, hol ding ahi. Natvei lou ho bol dinga phapen ahi. Ajeh chu hiche alu chi chun ichan ham khat geiya na ahin toh ding ahi. Apha ho, ahoi ho ilah kha ahi a le, eia jong itohna ho, imuchi ho hoi thei in, ahinla lungvei ho ahin, ahiloule natvei ho chu ei natoh ho jong, ei thilbol ho jong atoh khan ahi. Ani channa a din, aleiset sem didan. Leiset kikang ding, leiset tah hilou ding, kalbot thet ding ahi. Atuna di bed ti chu leivum set thei le phacheh kit ahi. Ajeh chu alu in tui chop deh duh ahiloule tui tampi adei pon, tui akivei ding adei pon, lei tah adei pon, lei bot thet akikang a khu alu khu khanga len thei ahi. Athumna a, alu tu didan. Alu hi inch 4 ho beh a itu le ahoi jin apha in ahi. Ajeh chu akeh ho jong hung kisem ding, hung khangtou ding ahi. Ahithei le alu ituna a chu mulching ti chu changpol ho khu ikhu khum in. Khutile leiset nou chitchet jing dingin, leiset nou chitchet jing intin, lei kikang jing ding, chuteng le nisa asat val ho jong alu keh in hoidoh ding ahi. Chuteng le hiche mulching chu nat ho jong ichan ham khat a ahoidoh ding ahi. Alina a, leiset chapnou jing ding, adehset a khal lai ahiloule gam got lai ho teng le leiset chapnou jing jing ding ahi. Hitia chu mulching in jo a kasei banga, mulching ibol jing thei hile vang chu leiset nou jing ding ahi. Adehset a apah kisem phet, apah kisem lai le akeh jong akisem nom in, hijeh a chu adeh a gam got lai phat sunga hi alu apah ding teng le ahiloule apah lai teng le tui angaicha jing in ahi. Angaicha jeh chun leiset hi ana chapnou jing in. Anga channa a hal hapeh lou ding, hal kiti chu nitrogen, eiho het thei dinga urea, urea khu hapeh behseh lou ding ahi. Eiho thinglhang gam a, ahiloule jou gam a, leiset nou chitchet ho, ahiloule leiset hal hoina lai ho a natural organic fertilizer, organic tah a kibol ho chunga vang, ima hal peh lou ho dinga vang chu aboi behseh poi. Hal peh dinga pha ahi a, nasa a ahi a le nitrogen ti chu eiho het dinga urea, chuteng le DAP, phosphorus, eiho het dinga diamond itiu chu, chuteng le potash, hiche malcha toh chi kihal a akilou khu. Hiche ho khu hal khom a peh ding ahi. Adehset a phosphorus ti chu diamond toh potash hi nitrogen urea sanga atam jep in hal in, akeh jong hoi intin, akeh jong lenpi tahtah hiding ahi. Achaina, agup channa a din, alu khut phat. Alu hi amasapen a din apah ahung kisem. Hapta 2 jou, ahiloule hapta 3 jou, hiche a khun khut in, ajeh chu hiche a khu akeh masa ho, akeh dong alen ho, khutdoh thei ding dinmun hiding ahi. Ani vei channa ana khut ding phat chu alu apilhin teng. Hiche apilhing alu ho chu sottah jong kikoi thei ding ahi. Hiche chu alu ana ho, adu ho, hung gop intin ahiloule hung san tante. Hiche phat theng chule alu pilhing ding ahitai. Hiche alu keh ho chu nangin jong future ti dan chu sottah nakoi thei ding ahi. Achaina a din alu jong avei se nom in, chuteng jongle alu in jong nat ho tamtah apon ahi. Fungus chu ding ham ahiloule virus ho chu ding ham ahiloule ganhing tampin asuhset thei ding ham. Hiche ho a kiven theina dinga chu alu ho akehdoh tengle fungus ho twi natna ho a kona hoidoh thei jepna dinga chu nangman fungicide ti dan chu eiho het thei dinga saf ho khu nakap thei ahi, chu khu fungicide ahin, chuteng jongle virus, alu jong virus chu jing ahi. Chu thei ahin, hijeh a chu insecticide ti dan chu virus pole ganhing ho chu nangman insecticide ganhing lou a nakap lih thei ahi. Chule nalou muna vangva ham ahilouleh sihmi alu ne ho khu hat nam, ahatna ahi a le, hiche chu Furadan 3G kiti lou aumin, hiche khu lou nakal ahilouleh nalai but tengle hiche khu toh nathe a, hiche khu toh nakal but tha ding ahi. Chutile sihmi ahin, vangva ahin, alu ne ho chu hoi ding ahi. Chutengle extra a khat gasei be leu hen, alu lei chu akhul ahi a le, akhul louna dinga hitia hi mulching pol ho nathe thei ahin, hampa ho tampi akehdoh ahi a le, nangman hampa lou, alu thi lou ding, hampa thi ding. Hiche chu ahile metribuzin ho khu nakap thei ahi. Metribuzin chu eiho het thei dinga Sencor kiti khu ahi. Ipi hile, hichan chu hintin, keiman kahet khamkham a, phatchompi khat tou le tia kahin share ahin, kasei khel, kasei val um le, kihethem to uvitin kingaidam ute. Hichan chunga angai jouse, nachung cheh uvin kipa thu kahin sei e, kakipah e.